Ok, aquí tenemos a los line arrays. Es un bajo arriba. Y tenemos las medias. Aquí son 4 medias colgantes. Ahorita le vamos a conectar los cables. Así es como se miran las RX 932 LAP con el bajo. Aquí tenemos el Global Truss, las luces, las barras. Aquí tenemos los otros del otro lado. Y acá se mira el audio completo. Es 932 LAP. Y en la pista del baile, este es en una quinceañera.